Saluton kai bonvenon al nuovo episodio. Hodiaŭ estis interesa tago ĉar Esperanto ludis nekutiman rolon. Mi devis laŭtlegi poeziecan tekston kaj mi diros al vi pli en la venontaj tagoj. Do bonvolu atendi, temas pri teksto rilata al nova projekto kiu baldaŭ aperos. Do pacienzu kai intertempe restu con ni kai con meditu con ni. Dankon. Saluton kai bonvenon al nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti con vi sur piednoto, fakte, kiu estas indikita per asterisco en la pagio 427. Temas pri letero kiu Zamenhof scribis en la jaro 1903. Asterisco, kiel autoro de la lingvo, mi pli ol alia volus che gi estu kiel ebla plei perfecta. Por mi, la retenigiado de plibonigoi estas pli malfacila ol por ciu alia, kai mi ecch confessas, kelkain foioin, mi iam estis preta proponi alla esperantistoi quelcain malgrandain plibonigoin. Sed, giusta tempe mi ecmemoradis pri la granda dangerezzo de tia pascio, cae mi forgetadis mian intenso. Eble quelcai auscultantoi povas surprisigi pri la emo reformi esperanton fare de Zamenhof. Sed, ver dire, ciam oni legas cae legas daure la vercaron de Zamenhof, tio ne estas granda surpriso. Aliflanque, citiu piednoto estas unu el la malmultai partoi ciam Zamenhof clarigas che quelcfoie pli opportunas sin deteni de agado, char la nura facto agadi povas tut certe porti vunduin alla tuta afero. Cai persone dirite, al mi resultas malfacile sin deteni de agado. Sed iom post iom mi tion lernis, cai mi scivolas pri via espertoi. Dankon pro via attento, gis morgau cai kiel ciam antauen sen fine.